Nes ar y llwyfan Cadi Glwys Davies o Lansilin ym Mhywys yn chwarae Waltz Fairy Glen. Ac yn cloi'r gysadleuaeth yn chwarae improvisations gan William Matthias, Heledd Wyn Newton o Gaerdydd. Fel hyn y cawson nhw gosod yn drydydd Heledd Wyn Newton o Gaerdydd. Yn ail Cadi Glwys Davies, Moelfre, Mhywys, ac yn fudigol felly Megan Thomas o Gaerdydd yn yr union rhan drefn ag yr oedden nhw llynedd. Llongyfarchiadau mawr i Megan Thomas. Megan Thomas, llongyfarchiadau mawr, unwaith eto Lenni, achos chdi nath ennill y gysadleuaeth am flwyddyn diwetha. Os nid i'n ffafr i rhywun, Megan, ti wedi deitha fi, gafodd un y meicroffon yma. Ti wedi deitha fi bod yna Megan Thomas arall ar hwn? Oes. Yn does ers sawl blwyddyn yn ôl? Dros 50 mlynedd, fi'n meddwl. Wow, lle ma hi? Megan Thomas, 1962 ydi dros 50. Ond nid yr un Megan Thomas? Na, dim Megan Thomas. Ma Mona Meirion yma fyd, un o is-lywyddion y dydd, 1969. Llongyfarchiadau mawr i chdi. Diolch. Sut deimlad ydi o, cael ennill yma yn y Filgerdd? Cadw di rhaid enw a rhywbeth fel hyn? Ie, mae'n anhygoel. Mae dyddiad yn mynd nôl mor hir. Mae llawer o bobl wedi cystadlu a mae mor neis. Ac wedi llusgo'r delyn ar holl ffordd o Gaerdydd. Tipyn o job yn dy hun hwnna? Ie. O llongyfarchiadau mawr i ti, Megan. Diolch. A na ni'n ei swap bach hwn, gyd i'n da hwnna dro chdi. Diolch yn fawr iawn. Diolch.